Anadolu'da sektöre uzun yıllar hizmet vermiş ve sektöründe ön sıralarda yer alan firmaları tanıtmaya devam ediyoruz sizlere. Bugün Kayseri Develi'deyiz. Develi'de 50 yıldır saatçilik sektörüne emek veren Doğan Saat'e konuk olduk. İşletmenin sahibi Hüseyin Doğan aynı zamanda da mahallenin tam 20 yıllık muhtarı. Hüseyin Bey her türlü saatin satışını ve tamirini büyük bir titizlikle yapıyor. Müşterilerine de ilgi ve alakası çok yüksek. Hüseyin Bey zanaatçıya artık değer verilmesini istiyor ve zamanımızda zanaatçıya pek değer verilmediğini söylüyor.